Where did you go? You know, for your eyes. Pode dizer não nem casar, já não não casar. Oh, onde é mumra? Você é mumbe já nisso aí? Tá me recordando? É o que eu não vou falar, eu vou ver. Ah, mas o que center? Ai, mas o que center? Eu vou Ei, o que é isso? Ei, o front, o front, mano, você é sério, onde a polícia nem viu, ou é o Henne? De vetro, amor. Odidi wo hono mo ya mema ono so aba ma ba bete ai we ya so akwa ko di wo ba chen ko mu yo ma di ani na nka odi bi ai odi bi na wo cha nka so odi wo ngu ai au e be ni ya o e nkra ji na ma o e nkra na ma o. Ai, gente. Não, não. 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 Não, o caso Mr. Mankwa na ne kasa na uhu video na no se okay Mr. Mankwa we na Mr. Mankwa Você não vai ver. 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 Você I'm going to go back to my tomato. I'm going to go back to Uber when he's here. They be a go back to the noun for you. They be asking me questions and now for no hat. Or by our or by ya no Jimmy can over her. So by no by before an ammonia. I know about so many ho. I know it's your say or say or so as our questions and more ha. I know by no more ho. I'm so okay. Tere bia mone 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 o busa wa se o ba e o re ma so wo mu du se fe bisa yes na we dey antis antis eh na antis na ni o na la ba na ba ba o ba o ba ba 31st ah ya o que é aí? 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 O que é
Eu vou entrar na cena para ver a minha filha.